Nan dam ṭha hnga maw? October ni 30 zanlai thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Ka dawtmi Chin mipi nan umnak cio ah nan dam lai tiah ka ruah. E tuzan zong atu lio kahdohnak hmun a umnak pawl le kan ralkap dirhmun le sac ralhrang karlak dirhmun pawl kha langhter awk ṭhami le lang kan theih khawhmi le kan hngalh khawhmi kha langhter khawh ka van i zuam lai i cu lawng si loin tuchun CC ralkap an cawlcang ning kong he pehtlai in soiselnak zong tam taktak a um. Kha pawl zong kha hrifianak a van tuah lai. I Zoland, PDF Zoland Chin Brotherhood chungtel hna nih sac ralhrang an kah ve cang timi zong kha thawngpang nan theih bantuk in kha zong kha kan ruat chin hna lai. I Tidim peng ah ummi sac ralhrang pawl an khoika dah an um timi zong kha kan ruah hna lai i pakhat hnu pakhat in kan kal hna lai. Cun Hakha khuachung mipi zeitluk dah nan ralring a hau i nan ven hau timi zong kha ka van langhter chih lai. Nan dam cio ko hna lo maw? Nan Facebook ah khan thawngpang chung kan luh hlan ah share in tuang law group nganmi zong siseh nan Facebook zong ah nangmah nih thawngpang na theih khawh bantuk in Chinmi tampi nih thawngpang theih an duh. Khoika in dah thawngpang ka thei lai, ka ngei lai timi an thei lo caah na Facebook chung i a ummi hna nih thawngpang dik le thil sining an theih khawh ve nak ding caah sharing ra tuah cio ding ah khan ka vun i sawm hna. Kan thawngpang cu a linsa chin lengmang ko. Zei si poah ah a caan phak te ah cun Pathian nih teinak kan pek te ko lai tiin ka ruah i kei ka lung a sau ngai i ka tha chia lo. Mipi zong nan tha chia hlah seh timi kha van chim chih ka duhmi a si i thachia ding pakhat lo. Ahu Zawṭha hello hello dam maw? Zakham hello dam ṭha maw? Zan chiar nan sinah Chinram thawngpang update khawh ding i hin chun tlak ti sila ka pal hna ma nikhat ah hin nazi pahnih hrawng hin kaa din. Thawngpang hin ka si kho tuk te hmun kip ka kip ah ka hlat i kan ralkap hna an dirhmun zeidah law sac ralhrang thazaang zeizah dah rak i chap ti pawl ha ka si kho tawng ka hlat peng. Ningkhat ah hin nazi 24 um i 24 hour chung ah hin ka phone hi nazi pasarih zan he chun he nazi pasarih lung bak ka chiah. Nan sinah thawngpang dik le thil sining ṭha tein ka langhter khawhnak ding caah ka si kho tawk in kaa zuam peng timi kha van chim chih ka duhmi a si. Le zei si poah ah tuzan kan ruah dingmi he bia Lungfah in lungfah leikam zong in bia ka chim zom khomi si a um te a um kho te mi si caah khan a ngaihzia tu thiam te timi zong kha chim ka van duh. Sala Lian Lian hai Min Tuel Long lei hello nan dam maw? Okay si ahcun tuzan chim kan i timmi point ngaingai chung kan lu hlan ah Hakha thawngpang kha zan ah a chia ngai tu lio ah. Zei bantuk thawngpang dah kan theih ti ahcun sac ralhrang pawl uico le uico an vak ṭi kan ti ko la cu. Sac ralhrang pawl leng an chuah tikah sem hmangmi an ral ti ko selaw mi sem hmangmi uico pawl an ken i uico he an vak. An vak te uico kha thla sawsawh an thla i uico nih pawngkam thil a dum poah a ei i buaibainak siam. Zan zan ah mipi ar Uco nih pahnih zan ah seh ti kha thawngpang kan theih i sem hmangmi uco hna sac ralhrang nih an vahnak an ken caah khan Hakha khuachung ummi zan nan luchuah ah ralring u. Cun Hakha CDF zong nih zan nazi pasarih pin in chuak ti lo ding in thawng zong an thanh cang bantuk in khan chuah zong i veng chuah zong kha i sum u law. Nanmah lawng si loin nan ngeimi saram, nan ngeimi saram arva tiang in venghim i zuam u. Cun motorcycle nan ngeimi zong ṭha tein ra chia u. Damia uco zong tu tiang ah sac ralhrang lawng si ti loin an uco pen hi an vak cang. Sac ralhrang le an ngeimi uco kha an vak ṭi cang caah Hakha khuapi ah thil pakhat khat a cang sual lai. Nan cungah thil pakhat khat cang sual lai ti ka phan caah ralring ding le fimkhur ding in ka vun i sawm hmasa duh hna. Asiahcun Zanchiar The Chinland Information biachimmi a ngaitu nan dihlak cawnglawmnak tampi ka ngei. Back up, nang ka back up, a ka soiseltu tampi lakah a ka back up tuk le a ka support tu tampi nan um ve. Nan cung kai lawm. Kei zong nih hmailei ah thawngpang dik le thil dik chim kho le phuan kho peng kai zuam lai timi kha van chim chih ka duh i. Zei si poah ah ခေါ်ရင်မင်္ဂလာပါ မင်္ဂလာပါ နေကောင်းကြလား Zei si poah ah thawngpang chung ka lut pah zong hna la i minung 275 leng in nan zoh i nan Facebook le nan page ah kha share pang law ka rup ngan mi zong ah na Facebook ummi mipi zong nih thawngpang theih an duh ve caah khan thawngpang khoika dah ka ngei lai ti an thei lo caah dawtnak in ra share piak ve hna timi kha kan sawm duh hna. Asiahcun thawngpang chaklei Laitlang Chinram kahdohnak kong chungah kan luh hlan ah Kale myo Kale Kale peng i a cang boruak kha ka van thlir phat hna lai. Kale peng a cangmi boruak kha ka van thlir phat hna lai i Kale peng a cangmi boruak ka van thlir phat hna lai i Kale peng kahdohnak he atu ah hin a fak chin lengmang. A fak chin lengmang. Kale peng ah operation a kalpi mi hna hi a tam u cu Chinland Council ralkap an si. A tam u. A tam u cu Chinland Council ralkap an si i CDF CDF 19 chungah 14 an sin ka theih. 19 chungah 14 cu thlanglei Kawlrawn ah Kale peng ah an unau chanchuah ding le mipi chanchuah ding le an sung ciami lak ṭhan le Chinram le kai aa timi si hna seh, Kale Kale peng ah buaibainak a sermi sac ralhrang vialte an hram bong ding in CDF he CNA tampi he an ṭum hna. Hmunkip ka kip ah CC ralkap cu an i ṭhek in an unau tlangcung hriamtlai ti tikah PDF si hna seh, local PDF ah khi phun hnih hrawng an um i phu khi cu zei phu dah an si ti ahcun NUG tangah ummi PDF an um i phu dang a dang cu local PDF an um ve. Local PDF ka cu anmah te phu a dirmi an si hna i NUG PDF cheukhat cu NUG tangah ummi an si. Kha vialte kha i fon hna i CC ralkap si hna seh, KIA cheukhat zong ka lei Kawlrawn chung khan um. Cun a dangdang phu poah an tel hna. I ka le Kalaymyo area chungah Kalaymyo area le Kalay peng ah ai tel lomi cu Chin Brotherhood chungtel lawng khan si zan zong ka ti bantuk in kha a dang tlangcung hriamtlai ai tim le mipi ca dothlenak ca hriam ka tlaih ai timi cu an i tel dih. Okay, a si ahcun kha kha kong kha kha vial siseh law Kale Kale Kabaw highway lam pawl ah kahdohnak a fak ngai i atu hi Sac ralhrang pawl Hmandaw tiang an phan cang ti tiang hna ka theih. E tuchun ah inn an khangmi pawl kha Hnachawng khua le Chawngkhua timi inn pahnih khua pahnih khua pahnih ah inn pawl an khang timi kha thawngpang kan theih. E atu sac ralhrang nih inn khang rumro an la i an thazaang tutan cu an thazaang zong a ṭhawng bak. An hriamnam thazaang zong a ṭhawng i mipi anmah ralkap thazaang zong a ṭhawng. E Kale Kale peng kahdohnak hi a fak ngaingai. A detail in van chim ah cu a sau tuk lai caah kahdohnak hi a fak ko. Kale peng CC ralkap le mipi ralkap i fawn in kahdoh CC zong cu mipi ralkap ti tiah CC kha cu a min tein ka hei chim duh caah ka phun dang ruat thlang lo. Mipi ralkap dihlak an si ko nain CC kha cu a min te ka van chim caah ka phun dang ka ruat thlang lo ti. Mipi ralkap le CC i fawn in kahdohnak an kalpi. I atu dang Kawlrawn kahdohnak ka chim cang bantukin CDF CC chungtel kal awk ṭhami cu an kal dih. E, kal lo awk a ṭha lomi tahchunhnak ah chaklei Laitlang ah security caah um ding le chaklei Laitlang a veng ding phu kha ca a dang te an um ve. Le phu dang a dang te kal Kawlrawn ah ṭummi an um ve. le CC phu hin phu kip hmun kip ah na ṭhek hna i zeitindah sac ram hi kan kan kham khawh lai i a hram in kan bawng lai i kan sung ciami hmun pawl zeitindah kan lak ṭhan lai timi kha an a timtuah cuahmah lio a si ve. Le zei chim ka van duhmi cu hmun cheukhat kan sung ko nain Kale peng lawng ka chim rih maw? Kale peng ah hmun cheukhat kan kan rak lak ciami mipi le mipi ralkap nih kan lak ciami kan sungmi pawl ruangah khan nan lawng dong hlah seh. Tai caan um lai, sung caan um lai. Asinain a donghnak ah tai taktak timi final ah final ah pakhatnak a latu kha an a chuak te ko lai. Zeihmanh a fiang lo caah mipi kan lawng ding kan lung dong ding si lo i atu hin biatak tein kan ṭhawn ding a si timi kha van chim chih ka duh i okay Kale peng lei thawngpang kha cu kha vial kha siseh law atu cu khoika lei khoika lei in dah kan luh hmasa la ti ahcun Tidim peng ah kan kal hna lai. Oh, okay. Tidim peng ka chim hlan ah kha Tidim peng atu Kale lei in sac ralhrang zuthum hrawng an ke in Chinram le chaklei Chinram ah an rak kai ṭhan timi kha mipi sinah van thanh chih ka duh. Mipi ralkap zong ralring te rum u law fimkhur te rum un timi kha The Chinland Information tuzan ah chimchin ka duhmi a si. Uh, sac ralhrang thazang a thar a van i chap ṭhan timi kha mipi sinah van thanh chih ka duhmi a si. Um. Uh, Mizo lo pio pio ba ya la. Uh, Mizo ṭawng ka sawi ni chuan he Mizo ṭawng hre lo an tam si a. Hakha ṭawng sawi ngai tlat. Mi hrethiam daw ngai, mi hrethiam ngai ani mi hrethiam daw ania. Hakha ṭawng lo zia lo zir zawk la a ṭha a ṭha a ṭha a ṭha zawk ang. Mizo ṭawng hre lo an tam sia maw? Kawl ṭawng le Mizo ṭawng hre lo an tam sia. Chuvang chuan Hakha ṭawng ka sawi meng a. Hakha ṭawng le Mizo Mizo ṭawng chu an ang na tam ve tho a. Hrethiam lo tum la. Try to learn. Okay, please. Salai Loach, zeidang cu um rih ko seh CC hi myo pical deuh an ting kho rih fawn lo i sac ralhrang a rak kaimi tal khamh piak khawh nan hau. Na bia chim duhnak ka theithiam, na khi ka tlaih. Mah kong kha ka van lut te lai. Le Tidim peng lei ah SS sorry Chin chaklei Chinram ah Kalay in sac ralhrang thazaang 300 hrawng rak kai ṭhan timi kha thawngpang kan theih i mah kong he pehtlai in Tidim peng lei ah kan lut cang hna lai i Tidim peng ah hin zahan zan in kahdohnak a chuak i zahan zan in kahdohnak a chuak i kahdohnak a chuah hmasanak kha Mualpi si. Mualpi le Theisang karlak ah khan kahdohnak a chuak. Mualpi le Theisang karlak ah Mualpi ah ti ko seh Mualpi he an nai deuhnak ah hmun ah kahdohnak a chuak i Mualpi khua he Tidim peng ah a theimi cu Mualpi Mual Kalaymyo an rak kai ah Mualpi Mualpi in Theisang Theisang ti pawl in a awlnak van chim ko ning law a biapi nak hmun deuh. Mualpi Theisang cun Taingen Taingen an pho ahcun Taingen in Falam Tidim direct luh khawh si cang lai. Fawi tein an lut kho cang lai. Taingen he tu a biapi bakmi a tangmi le Theisang he a biapi mi a tang bakmi si. Le Mualpi khua cu sac ralhrang nih nizan ah official tein CC kut in an lak. Le Mualpi khua he mipi ralkap ngaingai an um maw ti ahcun an um lem lo. Khua pakhat khi si i mipi tang Mualpi Theisang hei ti cun Taingen ti pawl ah khin mipi ralkap khi an um deuhnak khi a si ko. Kha cu a thei tuk cang ko mi si ko caah khan ka hei langhter bia i a sisi hruaitu zong nih phun rak ka ruat thlang law. I an umnak hmunpi si i Mualpi ah hin mipi ralkap CC ralkap hin tam an um lo. I nizan ah ruahlopi in Kalay ah rak kaimi Mualpi ah Mualpi pawng ah a rak i dinmi sac ralhrang nih ruahlopi an rak nam hna tikah Mualpi lei in Mualpi khuachung ngaingai kha cun um lo i Mualpi khualeng deuh an um ve. I Mualpi chung hrawnghrang kha CC ralkap an um tikah sac ralhrang nih Mualpi pawng lei in Kalay lei in Kalay lei in ti ko seh lai fiang deuh lai. Kalay lei in Mualpi a um i CC ralkap tlawmte kha a van nam hna. Eka chung um hna cu CC ralkap chungah Lai CDF, CDM, CDF Siyin le Lai PDA Tidim or Lai CNA khalong kha an si ko in ka theih keimah le ka mu ka pal sora ka thei thim ngong lo. Ka theih khawh tawk cu mah bia khan si i e ti Kale lei in Mualpi a ummi sac ralhrang pawl rat nam hna i cu ve bantuk i Tidim i a ummi nih Tidim nai i sac ralhrang pawl Tongzang le kal an ti an a tim kan timi hna kha an kir ṭhan timi nan theih. Mah a kir ṭhanmi hna nih khan a lai a ummi Mualpi Mualpi khua a ummi CC ralkap tlawmte kha Kale lei a ummi sac ralhrang le Tidim lei a rak kir ṭhanmi Tongzang lei a rak kir ṭhanmi sac ralhrang nih an nam ve hna i ambush an tuah hna. An tuah ve hna tiah CC ralkap caah a fawi ve ti lo. Sac ralhrang cu hriamnam ṭha tuk an ngei. Miapi drone siseh maw tank zong rak ken. An hriamnam ngeimi a ṭha tuk tikah CC ralkap hnutolh lo an ṭha ve ti lo. Hnutolh lo an ṭha ve ti lo i Mualpi le Thingsang karlak lei an tol i mah Mualpi i kahnak ah khan Chinland cozah ralkap CD, CDM, CDF sin lei in Mungpi timi pakhat a nunnak a liam. Mi, ram le miphun caah CC ralkap pakhat nih a thisen a thisen a pek kan ti ko lo cu a nunnak a pek. I Mualpi tutan sac ralhrang nih an lak ka timi ruangah hin mipi kan thazaang a dar ding si maw tiah cun a dar ding si lo. Khua ngan a si lo. Inn hi kei ka theihnak inn 30 tling hna maw hrawnghrang a si tiin ka theih. A khua cu ka phan bal ve lo. Thawngpang ka hlat ning le Tangen nai i Hualngo ram buainak chuah hlan i Tangen rak i kah lio ah khan ka zawn Mualpi ah ka kahdohnak chuak Thensang le Tangen te pawl kahdohnak chuak i Sisira ka pawl kan um lio ah khan thil sining ka hal hna tikah amah lei nih inn zat le khua khan ka chim tikah khuapi khua lian si lo i khuafa nawn te khi si. I ka zawn Sisi ralkap tlawmpal ummi sac ralhrang nih hmun hi ambush ambush an tuah hna tikah Sisi ralkap ca ti ngainak bak um ti lo. Ti ngainak um ti lo. Hnu an tol lo ahcun a hmun ah khan Sisi ralkap thi dih ding an si. Sac ralhrang nih hmun hnih bak in ambush an tuah ve hna i cunglei drone he hriampi he an kar i hna drone he an kar i hna. Sac ralhrang thazaang tampi nih meithal an kah hna tikah kan ralkap hna Pathian a ṭha ti ko selaw a thi dih ding dirhmun an dir ko nain hnu tu an tol i minung pakhat nunnak a liam. E Mualpi cu sac ralhrang kut ah lawlaw se a um. Falam Tidim peng Mualpi. Mah ruang khan nan thin nan lung a zor i nan ngaihchiat ahcun Chinmi nan si lo. Kan cu kan ti bak ko hna lai. Kan sungmi Mualpi khua hi zeitindah kan lak ṭhan lai timi tu kha nan lung a se chung timi ka duh. Khua pakhat kan sung ruangah nan lung a fa tuk ahcun hmm, doctor sin ah kal nan hau. Khatiang ka chim tikah phun nan ruat hlang law ka chim duh ah nan thlei thiam ko lai. Kan sungmi sakhan hi zeitindah kan ralkap hna nih an lak ṭhan khawh lai i kan ralkap hna lawng si loin mipi kan chambaunak um ve maw? Hriamnam an dei maw dei lo? Ṭha tein thong kan hlat ve hau. Meithal kuan a dei dei lo? Ṭha tein thong kan hlat ve hau. Ralkap thazaang hi cu CC ralkap hin an za ngai ko. Asinain a chungah hin teh an ngeimi thilri hin teh an zamza lo timi kha keimah nih ka chim la lo. Mipi nih ra hlat ve te ung law. Vauruang ah siseh Chinlung Media CC ralkap ca an si khawh tawk tein tlang an au peng. Atu hi a biapi tak emergency dirhmun kan dir caah atu dan kan sungmi hi lungfahnak in hmang loin Mualpi Tidim peng CC umnak CDF in umnak hmun kan sungmi he lungfahnak i lak loin zeitindah kan lak ṭhan lai timi tu kha a lam kawl hna usih law tuak hna usih timi kha cah kan duh hna. Thazaang dar nam hmang hlah u. Kei cu ka thazaang dar bak lo tu ah li ka chim lo ka thazaang dar bak lo. Zeiruang dah ka thazaang a dar lo? Hriamnam kan ngei ko i meithal kuan le meithal ṭha te kan ngei ko ahcun kan ralkap hna ka saichia tuk hna. Atu ah kale ka baw kale peng vialte CC ralkap an choi video zong kan piak ko hna kha. Tampi an choi ve. Thlanglei PDF NUG PD tang rianṭuanmi PDF le local pe an bawm i an ṭhuat thluahmah ve ko lai. Ṭhuat thluahmah ve ko lai. Jet fighter Wave 12 drone ceilak na phom ko hna. Si missile ceilak na phom ko hna. A dik nain an sung lai ka zum lo ke cu. Ka ralkap hin ka saihchia hna. Ka ralkap nak ah ṭhawng deuhmi Pathian kan ngei i Pathian huham nih kan ralkap teinak pek ko hna lai tiah ka ruah i nan lung dong hlah seh timi ka chim ka van duh. Okay, Mualpi kong ka cu ka vial siseh law a pahnihnak ah kan lut lai. Thawthawn sui zong na zang he mah bantuk minung hi cu block thluahmah ding. Zang a nei ve lo mi hna lo. Okay. A si ahcun Mualpi an lak mi kha tiang kha siseh law Mualpi cu nizan an lak cang. Tuchun update chuang ka lut hna lai. Tuchun ah a cangmi chuang ka lut hna lai i tuchun ah zeidah cang ti ahcun Tidim peng ah kahdohnak um ṭhan. Khoika zawn dah kahdohnak um ti ahcun Mualpi le Thengsang Theisang ti si ma min kha ma khua min kha van har pa Theisang tin ka thei keimah cu mu Theisang karlak ah kahdohnak chuak ṭhan. Theisang karlak ah Chinland cozah ralkap le sac ralhrang an phawm i an kap i Tidim Tidim he aa hlat tuk lem lonak Tidim chung Tidim in ra chuak chuak a chuakmi hna Taingen lei ah lut ai timi le kal ai timi hna kha PDF Zoland nih an kham ve hna. PDF Zoland le CDM CDF Sayin le PDA Tidim hi phu khat bantuk an si. Unau an si. Khua khat an si. A tak ko ahcun khua khat an si. E zeitindah khua khat an si ka ti ko Tidim minung an si ko. Le a peng cio kha ummi an si i a dang te an dir hna. Le PDF Zoland cu Chin Brotherhood he a pehtlaimi an si i CDF Siyin le CDF Siyin le PDA Tidim cu Chinland Council ah a ummi an si. I an unau pathum in tuchun ah hmun thum in hmun hmun hnih in kahdohnak an kalpi. CC ralkap nih hmunkhat ah kahdohnak an kalpi i Tidim khua pawng ah Zolan PDF Zolan nih kahdohnak an kalpi. PDF Zolan amah lawng bak nih an ṭhuat ve. Uar an um. Uar an um. Le The Chinland Information nih ka chim sawsawh lo i ka au sawsawh lo. Zahan zan zongah tini zongah cun cu hlan tein Kalay lei in sac ralhrang rak kai i an rak kai thawng kan thei in ka timi cu ka ti olan chuak ka chim ko kha CDF nan si ah CNN si ah hmunkhat te rian ṭuan ṭi caan a cu timi ka au. Cu lawng si loin Zolan na ihnak thau cang ka ti. CNDF na ihnak thau cang ka ti. Zolan cu keimah ka chim rawn theng ah an thau ka tinak si lo i Zolan cu a thau cang, meithal a puak a puah a pua ve cang. Ralhrang a do cang. Ai timmi a fiang cang. Chin hriamtlai ka si, ka ral cu Meng Aung Hlaing a si. Sac ralhrang si timi a theih i Zolan nih tuchun ah sac ralhrang a do cang. CNDF na ihnak in na thau ve cang la maw? Na hngilnak i khun cung in na thau cang lai maw? Away from your bed. Na ihnak thau ve cang. Atu tan hi zeitluk dah biapi timi kha tlawmpal ka van chim ta la. Atu tan Zolan nih Tidim khua chungah si loin Tidim khua leng ah a ra chuakmi sac ralhrang an kahmi hi an tactic ka uar tuk. Ka uar bak. Zolan nih khi Tidim khua chungah ummi sac ralhrang khi va kap hna selaw zeidah a chuak lai? Kahdohnak a chuak lai, a dik. Cunglei in Zack Fighter nih mipi umnak inn bom a thlak lai. Cu lawng si loin mipi inn le lo a rawk lai i mipi thi le hliam tampi an um lai. Zolan ka uarnak hna cu ka va fak ko hna la mu a dik mi kha si ko ca a dik mi cu a dik ning ka kalpi a dik lo mi cu dik lo ning an kar hlan cu ka bawmh tho ka ti hna ka au le hna ka rak ko hna ka fuat hna ca si lo an rian hngal hna si ti ka duh le Zolan ka uarnak hna pakhat cu Tidim khua chungah kahdohnak siam loin Tidim khua leng ah kahdohnak an siam. Tidim khua leng ah kahdohnak an siam. Khua chungah kahdohnak chuak selaw mipi tam tuk nunnak a liam lai i hliam tuarmi tam tuk an um lai, mipi inn le lo tam tuk a rawk lai, Zack fighter nih bom a thlak lai. Ramtang ah an um kahdohnak a chuak tikah Zoland nih sac ralhrang pawl Tidim khua leng ah an kah hna tikah ramtang ah a si. Ramtang ah a si tikah thingkung le thingkung karlak ah i i dawrnak le i thupnak le i vennak zong a safe tuk i a ṭha tuk. Zack fighter nih bom a thlak hna zongah i vennak tampi um. Hriampi na kah hna tikah thingkung thingkung pheng ah i thunak tampi um. Cu ve bantukin Sac ralhrang zong nih duhning in ramtang ah an hmu kho ve hna lo. La atu tan a strategy ka ti la maw an tactic hi a ṭha tuk ka ti PDF Zoland pawl hi. Lai PDF Zoland the Chinland Information upatnak kan pek hna. Nan rian ṭuanmi ka uar. Chinland Council ah i phone kan ti theng hna lo. AA chuah tak kan ti hna lo. Nain na rian cu SAC ralhrang do kha si. Atu tiang ah Zoland nih Chinland cozah an soisel ka thei tuk bal lo. Voikhat ni ca um ve men lai. Chinland cozah le CNA soisel tuk cu CNO CNDF lawng si. Chin Brotherhood chungah. Cu Mindat CDF Brotherhood chung Yomang anmah pawl lawng khi an si. A dang pawl nih cu MDF Mara lei an pu le pawl. A dang pawl nih CCNA le CC an soisel ka thei bal lo. Zoland ti pawl cu an kaan cip. Chinland Council sin an fol lo natein an kaan cip tikah anmah te an um Chinland Council zong mah te um an rian te an tuan veve. Chinland Council an do lo an soisel lo. Zoland ka uarnak hna cu. CNDF bantukin online chungah a dik lo ning ar khuang i an khuang ve lo. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun atutan Zoland an thil tuahmi hi uar um i nizan kan chim cang hna kan hnulei zar zongah Zoland an hruaitu pahnih he The Chin Information ka Falam peng kan tong i bia zong kan ruah hna i kan ṭhuṭi hna. Ṭha te kan i chawn ko. Kan ni nan ni cu tlangcung hriamtlai mipi ca rianṭuan nan si. Mah unau le mah unau buainak cu duh ding kan si lo ka ti i ani zong nih a dik nia ṭha an ti ve ko. Zeidang mah kan ruahmi si a caan sau kan ngei lo caah keimah tu ka kal tak hna. Zeidah chim ka van duh ti ahcun an hruaitu pawl zong an lung cu a thiang ngai i dai te an um. I atu tan SSC ralhrang an ihnak le an thau cang i SSC ralhrang biatak tein a van do ve cang timi thawngpang ka theih tikah tuchun lawmlak in ka khat. CNDF zong thaizing lei i meithal nan pua ve ahcun kaa lawm taktak lai. Nain nan pu pakhat ni pakhat sinah ca a kuatmi aw thil pakhat ka hmuhmi belte ca um i ni thum li ka hngak lai i ni thum li ka hngak lai i SAC ralhrang sinah meithal nan pua lo ahcun nan pu biathli kha online chungah ka leak outer lai i mipi hmu ding ka tar lai. Mipi hmu ding ka tar lai. CNDF nih ni thum li ka hngak lai i meithal nan pua lo ahcun ka leak out ka leak outer lai. A ruang cu ke cu evidence le tete le zei mi pakhat nih a kan nam tikah zeitindah ka nam ve lai. Ka lam ka phia zeitindah ka phi ve hna lai kan dothlennak chuang timi ready tein keimah tein nih possession ka chia cia i ka lak cia peng. An ka fai tikah zeitindah ka fai bek hna lai i timi kha ka tuak peng. Le chim ka duhmi cu Zoland cu nan lungfim a tuan i nan lungfim tu phun a ruat thlang law Chin mipi caah hriam a tlai kan si. CNO CNDF nih kan kham ti hna hlah seh, anmah bia lawng kan ngai ti dah lo timi lungthin an ngei i CC zong kan Chin unau pen si cu tiin Taingen lei ah CC ralkap an umnak lei ah kal ai timmi Tidim ah a chuakmi SS ralhrang tuchun ah nan phawng ve tikah keimah the Chinland information lawng si loin Chin mipi kan dihlak kan alawm. Caan saupi ral a tuk ṭi lomi, caan saupi a hmu thiam lomi, caan saupi ah phu khat ah um kho lomi Chin unau tuchun ah SS ralhrang an kap ṭi, an do ṭi, meithal an puak ṭi timi thawng kan theih tikah Chin mipi lawmnak mitthli a luang. The Chinland Information tel chih in Chin mipi nih kan duh bikmi cu hmunkhat te ah zeitindah kan Chin ralkap hna nih ral an do ṭi te lai i lungthin khat tein zeitindah hmai a kan nawrpi lai timi hi kan hakmi si. Cu ve bantukin Min Aung Hlaing nih a ṭi cem vemi le Rakhan E nih a ṭi cemmi cu zeitik zeitik ah dah CB le CC hi an phone sual te lai timi an phang tuk. Kan ral sac ralhrang le AA nih an ṭi cemmi cu zeitik ah dah Chin Brotherhood timi le CC an phone te lai i hmunkhat ah an ṭangṭi sual te lai timi an phang tuk khakha. AA AA nih a phan pengmi le sac ralhrang mi Aung Hlaing nih a phan a phan cemmi si. Atu hi Chin CB timi le CC timi min kan dirmi hi Chinmi kan Chinmi kan lak lo buainak a chuakmi si lo. Or Chinmi ca cu mitthli tlaknak si. Asinain kan ral Rakhan AA le Kan ral Min Aung Hlaing sac ralhrang caah cun lawmnak mitthli a luang ve. Chin mipi kanmah le kanmah Chin hriamtlai kan do le kan fuat cuahmah lio ah hin Min Aung Hlaing le Rakhan E ca le a kan fuatu caah cun a kan ral a kan dotu caah cun lawmnak mitthli a ra luan lio si. Asinain Chin hriamtlai veve i hmu thiam lonak nan ngeimi ah hin kan ni Chin mipi caah cun ngaihchiatnak le ṭahnak mitthli a luan peng. Kum li le cheu leng kan Chin mipi mitthli a luang cang. Kan Chin mipi lawng si lo, kan ram hi hawl thiam selaw a hawl cang lai. Chin ram hi ka nei selaw hawl thiam selaw ka ram hi um hlah mah bantuk hi a kan ti cang lai. Kan ram hi Chinland, Chinram hi hawl thiam selaw, hawl kho selaw taza kan cuai cang lai. Ṭha tein fiang hna usih. Zoland zong CCF fon them kan ti hna nak hna si lo. Hmunkhat te ah SSC ralhring kham ṭi i zuam u law CC ralkap he a dong tiang kal ṭi u. Nan rian nan lim tikah nan um lak te nan um ṭhan lai i nanmah te nan cawlcang ṭhan ve te ko lai. A fua kho taktak ding kan si lo. Atu ah Rakhan A kan chim tawn. MNDA nih a kal tak, TNLA nih a kal tak. Nan theih. A thazaang a dar tuk cang. Bawmtu, back up tu a ngei ti lo. Back up tu a ngei ti lo tikah a thazaang hin zoh te u. Rakhan ram Myo a ṭhuat thluahmah ve lai. Rohingya ralkap nih an ṭhuat thluahmah ve tu ah. A thazaang dar thluahmah ti lai. A thazaang van dar tik ahcun Chinram ka chim cang ka cang Chinram ah hin thazaang dar te lai i atu hi nan bochan nan bochan ngaimi Rakhan E zong hi an hlawt te hna lai. An hlawt te hna lai. An hlawt te hna tikah nan ni nan kalnak ding ram nan ngei lo, ramdang nan ngei lo. Chin Brotherhood nih Chin ram dah ti lo cun ram nan ngei lo. Rakhan ram nan ram si lo. Nan ram a si lomi hmunhma ah nuam tein nan um kho la lo kumkhua in. Nanmah lawng chim hlah u, nan mipi zong nan ram a si lomi Chin ram a si lomi Rakhan ram ah kumkhua nan um kho la lo. Zeidah chim ka van duh? Nar kan ram kan inn kan lo dah ti lo cun nuam lak taktak an pe khotu thil hi minung cungah um lo cu. Ram thumnak ummi zong nan nuam thlu lo cu. US citizen nan ngah, Australia citizen nan ngah ko a dik. Nain nan lungthin in nan hlam pengmi cu Lairawl si ko cu. Na um tawn ngai di in champion do si ko cu. Na um tawnnak tikik din kha do na ngei ko cu. Fridge chungah ti nan dinmi le Laitlang i tiva a luangmi ti nan dinmi zeidah ya ta thaw ding timi nan thei tuk cang, nan hngal tuk cang. Ka chim duhmi cu tahchun ah ka van lak biak si. Kan ram a si lomi te tak ah um thai timi hi kan lung ah feeling a tlau, a tlawng. Kan ram a si taktak lomi ah va um timi hi minung kan i nuam kho lo. Kan inn a si taktak lomi ah ngai dih in kan um lio le ṭaih in kan um hnu zong ai dangmi thil tampi a um. Ka Chin mipi nih ka chim duhmi cu Chin mipi lawng si loin vawlei mipi nih kan tonmi si. Ka chim duhmi cu CB nih AA nan bochan atu ah rian nan ṭuan ṭi nan pa ei si. A hermi a tlamtlin ahcun ni cu ai lawm ko lai. A hermi a tlam nan tlinter lo ahcun a duh ning in thil a kalpi lai i nan cawl thil ṭhalo a tuah lai. Hmailei ah miaknak um lo. Tahchunhnak ah Chinland cozah pi va tla selaw AA nih AA nih khin AA le CB nih Chinram ah van uk hman u tahchunhnak ah van uk u law zakhat ah 60 cu AA thazaang Chinram ah um lai. 40% khi a tam bik CB nih nan tlai lai. Zei hei dai law kum thong hi le kum riat thuan thuan 2008 na thong si Na ṭhawng si lio i Myo Aung Hlaing ana, Myo Aung Hlaing policy kha kalpi lai. Rakhan A nih khi dothlennak a tuah maw? A tuah. Dothlennak khi zakhat chungah 30, 40% lawng a kalpi. Revolution timi hi. 60% le 70% cu Rakhan A nih hi zeidah a kalpi? Politics a kalpi. Politics line, business line a kalmi si. Rakhan A khi kan fian a hau. Cucaah zei si poah ah Zoland zong ca kan duh hna cu nan unau CCA nih raldo ṭi ung law um ṭi ko u. Teinak tahchuan nan hmu zongah CC va tla sual sal AA hen teinak nan hmu zongah nan uk te ding le nan umnak ding hmunpi cu khua si Tidim si thotho ko lai. Cu ve bantukin CC he va ṭang u law teinak Myaung Hlan van tei si law nan umnak te ding cu Tidim thotho si ko lai. Tidim pin in Falam nan ngei kho lo, Hakha nan ngei kho lo, tahchunhnak ah Kale nan ngei kho lo, na khua te lawng kha nan ngei te ko lai. Le chim ka duhmi cu nanmah le na khua cio te kha uk khuabawi le uk a ṭha maw a dangdang cozah nan ser cio lai i council nan ngei cio lai i mah council tang vial cung ah khan hruaitu pakhat kan ngei ti lai i mah hruaitu tang mah hruaitu tang ah khan pengtlang aw Hakha tiva a dangdang Falam tiin khi mah le khua cio ah hruaitu kan ngei cu tahchun ah Peter Thang khi Falam ah ṭhu te ko la cu. Aw a si ko le Chinram dihlak i a lu cem zaw Peter Peter Thang a si kho ko cu. Atu kan buaimi hi ngakchia ngakchia ruahnak he a ruah ruahnak a kengmi hruaitu kan tam tuk. Nan mipi zawn nan ruat lo maw? Ka chim ṭhan lai. Kan Chinram hi Chinland timi hi hawl thiam sehlaw ka ram ah um ti hlah. Chin mi nih si ko nain nan lungthin ka duh lo kan ti cang la dah. Ka ram le ka vawlei a um hlah kan ti la dah ka ti. Chinram nih hin. Ṭha tein thil kan tuak a hau. Le zei si poah ah ka bia van sau sual lai, a dang chim ding van um rih caah. Tuchun PDF Zoland, Chin Brotherhood, Chin Brotherhood chungtel PDF Zoland nan rianṭuanmi ah kan lawmpi hna i a ṭha. A dong tiang rak kan kalpi u. A dong tiang ṭuanṭi hna usih. A dong tiang Chinland hi free in set hna usih. Let us set our Chinland free. Let's fight for Chinland. Chinram, Chinram cu Chinmi nih kan sersiam lai. Chinram Rakhan nih a sersiam lo. Chinram Rakhan sersiam kan duh lo. Chinram cu Chinram Chinmi nih kan sersiam lai. Kan thazaang, kan chawva, kan fimnak, Kan ngeihmi dihlak in kan ram kan sersiam lai. Leiba ngei lo tein kan ram kan sersiam hna lai. Teinak kan hmuh tikah leiba pe kho lo tein kan ram kan sersiam lai. Mi kudawk kudawk ṭuan kan herh lo. Chin mipi kan tam tuk ve ko. Kan ram sersiamnak sersiam kho dingah a zatawk Chinmi kan um. Chaw le va in siseh a dangdang in. Cucaah kan Chinram cu Chin hriamtlai le Chin mipi nih kan sersiam hna lai. Rakhan AA kan herh lo i miphun dang kan herh hna lo. Chinram a sersiamtu ding timi kha tuzaan ah van chim chih ka duhmi a si i we have two enemy enemy in Chinland. Ral pahnih kan ngei. The first is Min Aung Hlaing. Second, Rakhan AA. Arakan Army. Pathian hnatlak ah cu kan tai lai. Pathian hnatlak lo cu kan zum cu kan tai hlei lo. Ka chim duhmi cu Pathian a hnatlak khawh ding in Chin mipi kan lung a rual a hau i kanmah le kanmah thisen i chuah peng lo in kanmah le kanmah buai peng lo in miphun dang sinah pa dang va, va, vai duh lo in ti kanmah Chin mi Chin mi unite hna usih. Let us fight together. Hmunkhat te ah do hna usih. Rakhan bochan hlah u. A dang i bochan hlah u. Mah unau kan um ko. Chin hriamtlai nan um ko. I rem u. I daw u. Kan tei lai. Atu tiang hin tlu kan chim lo mang ko i. Atu lio hna i kan nih cu SSC ralhrang kan do la lo. CNA kan do lai. CDF CC ralkap kan do hna lai. Timi ruahnak hna nan ngei peng rih ko ahcun nan ruahnak thluak kha a tlau te lai. Kan ca cia hna. CNA a tluk i sac ralhrang a hram bong ding tam lio i CNA donak do ding lungthin hna nan ngei i nan unau thisen chuahnak ding lungte khua nan tuak ahcun nan tuaknak thluak he when time comes it will lost. Caan rat tikah he a tlau ti lai. Khakha mipi zong nih kan fian a hau timi zong kha van chim chih ka duh. Okay. Tidim peng kahdohnak kha si i sac ralhrang an dirhmun kha le mipi dir ralkap an dirhmun kha tlawmpal ka van chim lai le tuchun ah comment tete ka hmuhmi kha lehnak ka van tuah hna lai. Atu sac ralhrang tangen an phan cang maw tiah cu tangen an phan rih lo. Khoika dah an um? Mualpi le Theisang karlak ah an um i ka zumnak ah Atutan kahdohnak ah hin Theisang lei ah mipi ralkap hnu a so ṭhan sual ahcun sac ralhrang hi thaizing cu Theisang an phan te lai. An ba tuk ve lai an zong an din ve lai. Mipi ralkap hnuaso ah cu thazang tha thazing hin Theizang an phan lai i Theizang hin cun Taingin lei si cang. Le Theizang hi a biapi taktak mi si i atu ah a biapi mi hmun he tang Theizang le khoi Taingin khi a biapi taktak. Taingin le Theizang a kan phawm a kan phawng ahcun Tidim Falam chim awk zeihmah um ti lo. A caan si kan unau CNDF zong ra u rak khampui hna u. Tidim Falam an luh hnu hna i CNA nih an kham kho lo i an lut timi bia tete hna chuak lai ai duh lo. Online chawn li hrawhrawl bia an chim lai. Atu tiang ah zei bia dah chuak ka van pe ko lai maw? CNA nih CNA nih pei sac ralhrang cu nan au ko hna cu. Chinland Council nih pei Chinland cozah nih pei sac ralhrang cu Laitlang le Falam le lu ding nan au ko hna cu timi bia chuak. Mah bantuk bia chimmi pawl kha nan bia hi a sawsawh si lo. Kan bia ah hin thluachuah um i thluachuah a um i chiatsernak um. Kanmah kan tuan ning te le kan chim ning tein thluachuah dantatnak kan cung ah tlung. Nan thei tuk. Nan chimmi pawl le vei pawl nan timi hi nan cungah tlung te dingmi thil lawng te si. Nanmah le nanmah innka nan khar. Atu tiangah CB kong siseh, CNO CDF kong siseh ka chim tikah ka dodal hna caah si lo. Ka chimmi kha a dikmi si. A dik lomi thil ah an kalpimi kha ka duh lo caah mah tu thil an tuah a ṭha lo ka tiin ka chim ka vemi si. Ka fuat hna caah si lo. An zia i rem hna si law tlangcung Chin hriamtlai dang CC sinah hin ṭha tein um ve hna seh timi kha ka chim ka ve duhmi si. Fuatnak a um lo. Duhluai bawi hrian nan tei hlei la lo ee unaupa. Khakha dawh nan rawnak si cu. Chin mipi lawng si loin pa pakhat a simi nih cun thil pakhat tuahmi cu ka tei hrimhrim lai timi lungthin dawh kan ken ding si cu. Kannih cu kan dohlan hrimhrim ah dawh kan tei la lo timi kha comment ah kan hmu cu. Kan do kan ral kan do hlan ah ka tei la lo timi lungthin kan ngei cu. Ka tei lai timi lungthin na ngeih ahcun na tei lai. Ka tei lai lo timi lungthin na ngeih ahcun na tei ding zong na sung ko lai. Ralchiat cu Baibal zong nih a duh lo i Pathian zong nih a duh lo i Satan hmanh nih ralchiat cu a duh lo. Satan nih a ṭhi deuhmi le khuachia nih a ṭhimi khi zei bantuk minung dah an si a ralchiami pawl a ṭhit ko hna cu. Kei cu kan tei lai timi lungthin ka ngei. Zeiruang dah kan tei lai ka ti? A nungmi Pathian biakmi kan si. Kan ral thongthong ra hna hmanh sehlaw Pathian nih a rem ti ahcun a phih dih ko lai. Kan tei lai lo timi le ralchiatnak lungthin ka kenmi hi kan biakmi Pathian zeirel lo he a khat in ka ruat i kei cu Pathian zum lo zong khi ka ruat i Mah le mah i bochan lo zong khi ka ruat i mah le mah zei i rel lo zong khi ka ruat. Zei kan si zongah kan ngan ah kan fa ah mi tuahmi ka tuah kho lai timi kan thinlung kan chia ding si. An pa cu ka pa kho ve. Kut khat tiang ka thawng cu kut khat ka thawng ve hna lai. An ka ka sile ka thi lan ah ka ka ve pakhat ka a ka kaptu ka tha kho lo hmanh ah ka hliam kho ve lai timi lungthin ken ding pa nih cun. Pakhat rua kung a kai ahcun zia kut hnih pe ka kut hnih pe rua kung an kai ko cu kut hnih ka ngai ve ko te ka kai kho ve ko lai timi lungthin ngei ding si ko pa cu. A cu si lo i rua kung kan kai hlan ah ka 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 si kho lo timi. Tahchun ah kan rua a ṭam rua ka ei kho la lo ti peng si la ei lo kan um ah cu kan thi ko lai kanmah te. Dusa tein kan taksa tla lai i. Ka si. E ralchia mi cu rachia ve kong la ke cu ka Chinram cu a dang ah cu ka ralchia tuk. A dang cu ka ralchia tuk nain ka Chinram caah cu ka ralṭha. Khakha mipi sinah ka chim khawh mi si. Ka Chin thil dang ah cu ka ralchia. Ka Chinram caah cun. Nan zum lo sala tu ah Falam peng mi ra kawi le ve te pawl kha an thei ko lai. Ka ram caah cu ka ngamh. Asinain thil dang ah cu zeihmanh ka si lo. Education ah Maw sport lei ah zeihmanh ka thiammi le veve ka ngei lo. Nain for my children and my people a dong tiang I be there for them till. Cucaah kan ralchia hlah seh timi kha Pathian bochan buin ral kan tuk hna lai, teinak kan hmuh te ko lai timi kun chim si ka duh. Asiahcun tuchun ah online chung comment tete tampi ka hmuhmi a um. Zeidah si ti ahcun SS ralhrang nanmah nih nan au i nanmah nih nan ka hna, nan i titer timi bia hna chuak. Mah bantuk bia chim khi ralring u mu, a ṭha lo nan caah. Mi fanu fapa ram caah tiin hriam a tlaimi kan ralkap CNA an siah CDF an siah atu an nunnak a liam cuahmah hi online chungah an hmanthlak nan hmu hna hi muidawh pumrua ṭha tampi an nunnak a liam cuahmah atu tan ah. A nangmah pa ral hmanh a tuk ngam lomi Chinram hmanh ah um ngam lomi ralzam a nangmah nu ralzam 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 pa nih khan kan ralkap hmanh na ran nek hlah u. Nangmah bantukin ral ralzam duh ve i nangmah bantukin chaw le va kawl a duh ve mi nangmah bantukin ei rawl thawthaw ei a duh ve mi nangmah bantuk i bawngbi angki ṭha ṭha aa hruk duh ve mi nangmah bantuk i rian ṭha a ṭuan duh ve mi le nangmah bantuk i ramdang ah kal kho ve mi si atu tan nun a liam mi pawl he ram le miphun an dawt caah le na zam tak mi na ram an dawt caah an nunnak an pek hngal tuk in CDF an sia CNA an sia dothlennak a kalpi mi nunnak pakhat he hmai ah ralram ah kalmi kan ralkap hna hi ra ti hna hlah u zangfah kan nawl hna an fuam caah si lo an du caah si lo ram ngei lo miphun si peng an duh lo ram kan ngei ko nain a chiami ram ah um peng kan duh lo. Nangmah zong ramdang na um ko. Tahchunhnak ah atu hi online chungmah bantuk CNA sia CDF an sia a soiseltu hna dodaltu hna me online ralkap nan do ngam lo lam na sial piak hna a titu hna pawl hi zei bantuk minung dah nan si ne tiah cu li chim tein cun a tak ah ralchia taktak mi zurit pawl lu lak rungah lu lak hrong lawngah a ngam a ngam sang mi Sian ṭha ṭhia kai hual um pawl na si ko cu li chim lo tein. Malaysia hol i hal na cu suahai pawl nan si. Kala pawl nih pa kal an timi pawl khi. Nangmah bantuk in inn an ngei ve ko, chungkhar an ngei ve ko, kut an kut ke tlamtling an ngei ve ko. Mit an mit ram ca an pek, an kut ke ram ca an pek, an me an an sining dihlak le an nunnak dihlak an pek cu lio an nangmah nih online chung in cun ral an tuk lo zei an tuah lo nan ti hna nan soisel hna CNA thi thlu man hna seh CDF thi thlu man hna seh tin chia nan ser hna. Atu ah kan chim hna lai. CC hi khuapi a la lo ai cucu a ti nan ti. Chinland Council cu a laknak hmun paoh ah ukhruainak kalpi kho. Chin mipi umnak hmunhma a pek hna. Nan theih ding ah a lak cianak hmunhma paoh ah. Zokhawthar an lak. Atu ah mipi nuam tein khuansa ei le din an hmu. Sipuai an tuah, rian an ṭuan. Mi miphun tling tampi Hualngo ram chungah na caw tu ah khin recruiter ah khin nan theih ding ah chim dum cu hmun dang ka dang Chinland cozah nih an lak cia mi hmunhma ah mipi an cawlcang ngam lonak hmun um maw? Mipi an um lonak hmun um maw? Anamah khuapi kan lak ai timi pawl hna nan lakmi khuapi ah khin nanmah hmanh nan um duh lo khi. Nan lak ciami hmunhma khi zeidah chuakmi um? A cormi thingbawr pe cor ko cu, hram pe cor ko cu, um awk ṭhalo in nan chia dih khi. Vok le ar hmanh um fawn la lo khi. Chinland Council na zeihmanh lak lo bai an ni cu tampi aw hei um ko seh tampi lak kha cei um ko seh mu pakhat hni an lak mi he ti ko seh mu Khua khan hi an lakmi chungah khin ni cu Chinland Council lakmi ahcun mipi him te an um. An ei ding ti rawl pawcawm lak ding caah an hmuh. Rian an ṭuan kho. Business an kalpi, sipuai an kalpi. An mipi zong an him. An nan ni nan lak ve mi hmunhma tu ah mipi um awk ṭhalo an um dih khi. Mindat tio, Kanpetlet tio, Paletwa tio, Matupi tio, Falam tio. Vancung hmanh khi va laung law a him lo i si Ukraine ah na kalpi kho lo ahcun pakpalawng lawng si. Bible nih ti kha hawl kip va thiam ham law zeikip va tuah kho hmanh u law dawtnak maw thil pakhat khat nan tlamtling lo ahcun pakpalawng lawng si timi khi atu lio kan dothlennak ah a sawh he he tahchunh awk si. CB cu cu kan lak i bai nan ti nan laknak zei zei uk hruainak tan nan kalpi kho. Nan mipi uco zuat in nan zuat hna khi ar zuat in nan zuat hna khi dawr tuah zong nan san hna lo. Me ong hlan ah in ṭihnung ding uk hruainak nan kalpi khi ei ok ti rawl hmanh an hmu lo khi. Ramdang le bawm nan pek peng hna khi si le ai zong. Nan CC umnak hmunhma le lak ciami hmunhma zei buainak dah chuak ralkap le mipi karlak ah. Atu hi Mindat Kanpetlet Matupi nan mipi umnak vialte zeidah a chuak complaint a chuak peng. AA nih nuan tlai hrem hei ti phun. CB pawl nih cucu an tuah. CB pawl nih cucu an vuak. CB pawl nih cucu an tlaih timi lawng te bes khi CC umnak hmunhma ah mipi le mipi leng complaint zeidah um tuah. Ṭha tein tuak u ca. A Falam kan lak nan hei ti, a Mindat kan lak nan hei ti, Paletwa Kanpetlet kan lak nan hei ti. Nan lakmi hmunhma nan mipi an him maw? An um ngam maw tu ah khin? Ei ding tirawl nan pe kho hna maw? An umnak ah sipuai an tuah kho maw? Nifatin ei ding tirawl an hmu kho maw? Chinland cozah ralkap an umnak hmunhma te khi va tuak un seh. A him dih khi. Nuamte mipi an cawlcang khi. Nan ni ve cu khuapi kan lak i nan hei ti le nan khuapi lak cu zei zeidah nan chuahpi? Vokpi inn nak pe nan sak ko nan sak vokpi inn ah pe nan ser ko khi. Nan rak nan ralkap hna nih khuapi an lak piak hna zeidah an tuah? An lei khuapi an lak hnu zei bia dah chuak? Inn kan zu inn hmun kan zuar ra caw mipi. Kan laknak hmun ah um a duhmi rak kir law inn hmun ra caw. Inn hmun pen a zuar ko hna cu. A zeidang lah an tuah piak hna. Mipi rak kir rawng ṭha tein kan zohkhenh hna la timi bia chuak maw? Chuak la. Inn hmun ah pen a zuar so inn hmun hna pen a zuar an zuar hnawn hna khi. Nan dirhmun le nan sining ka thei tuk dakaw. Kan Chinram Chinram ah ummi pa ka si. Ka Chinram dirhmun ka thei ka hngalh. Kan mipi cawlcang ning ka hngalh ka thei. Ka hawl fuam lo. Nan hawl hi tam tuk caah kan ti hna. Mipi ka chim ah dik maw nan theih? Chinland Council nih khuapi la la lo buainak buai hlah u. CB nih khuapi la la buai hlah u. An lakmi hmunhma ah Chinmi ca dothlennak kan tuan ti caah an lak ciami hmunhma ah kan Chin mipi an him maw him lo timi hmun kha va tuah ko. CB control area a himnak khoika dah um? Falam ah mi an kir lo. Mindat, nifatin thawngpang chia tleihrem thawng kan theih. Kanpetlet, kan sia an fir timi, kan ar an fir, kan vok a kan fir piak. AA le CB nih timi lawng pe thawngpang kan thei ko cu. Zia sia te CC ralkap umnak hmunhma mipi nih video an zaih i kan ar kan fir piak CNA nih kan ar an fir sia an fir vok an fir an ti bal ṭung lo. An ram ah um ciami inn hna va ṭhe rua chumnak an hman bal ṭung lo. Nan ni cu an vok le ar nan fir lawng si loin nan ralkap hna nan fir lawng si loin sak ciami inn hna dawh an hraw le rua chumnak an hman kha ka thei dih. A caan phak caah ka, ka holmi si. Chinland Council nih cu a rawk mi kha a lak a lak cia na hmunhma a rawk mi kha a remh. Nan fiang ding ding hnga maw? Chinland Council nih cu a lakmi hmunhma a rawkmi kha remh. CB nih cun a, nan an lakmi a um ciami thil tu kha an fir, an hrawh, inn le lo an bauh. A ṭhami vialte Rakhan ram an kuatter hna. A ṭha lomi rawchumnak thing tein an hmang. An du le an va kal i sia, vok, na ramtang a ummi an va kah. Ramveihnak an hman. Sa an duh ahcun ramtang ah va kal hna sakhi va kap ko hna sa sia. Mipi saram cangka mipi ca hriam ka tlai an ti lo maw? Mother cut. The Chinland Information hmai ah hin media nan si ah a dang zong si ah ra zai hlang law ra phun zar hlang law complain siam hlah. Chinram a ummi ka si. Ralzam ka si lo. Ralzam sinak zong ka ngei lo. Ataka cu Pu Peter Thang khi Peter sullam Peter Bible Peter cu sur a che i nga a tlaih. A chungkhar pawcawmnak ding caah. Atu nan pi nan Pu Peter Thang nih khin sur che sela Falam mipi ei ding ah tuak seh. Tha tein khua tuak ko. Khuapi kan lak ee CC nih zei khuapi dah lak bai nge nan hei ti. Na khuapi lakmi ah zei thawngpang dah kan theih. Tlaihhremnak le fir thawng dah ti lo zei thawngpang kan thei mem lo. Zei ruang dah hin tluk in tu Chinland Information ka bia cian tu zan ah cian seh. Tu chun ah na comment pawl ka zoh tikah a nunnak a liam i kan ralkap pawl thawng te kan van tial. Cun Mualpi sac ralhrang nih a kan chut CC ralkap an chut hna tikah CC ralkap thong sarih kan ngei nan pu nih a ti lo ma ziah mah hmanh nan tei lo CB pawl tel lo zeihmanh nan tuah kho lo ti ti bia nan chim CNA va thi ding ti hna comment nan tial CNA ek nan hei ti Ṭha tein khua tuak ko. Nan lakmi khuapi ah khi zeidah nan tuah khawhmi a um? Nan lak ciami a zaimi pawl, holtammi pawl, nan pu le nih an lak ciami hmun ah ziah nan kir lo? Kan nih CC ralkap pawl an laknak cu mipi an kir an um khi. CC ralkap nih an lakmi hmunhma mipi an um lonak khika dah um tuah? Tuak u. Ka nawl ṭhan lai. Chinland cozah ralkap nih Chinland cozah ralkap nih an lak ciami hmunhma khua le ram ah khoika dah mipi an um lonak hmun ah um. Ka, ka leh u, nang ka leh khawh ahcun. Hlaphak kan dang kho lo hna hmanh ah Lai le pop te cu kan pek hna lai. Ka ngaihchun. CB umnak hmunhma mipi hong dah kir ngam. Chinland cozah nih zeitik hmanh ah ka lak cang mipi rak kir ung tiin statement a chuah bal lo, cathanh chuah bal lo, uka ṭha pawl rian fial bal hna lo. CB pawl cu mental complaint nan lak, matu nan lak. Khi Saiha le a zammi pawl rak kir a him cang nan ti hna. Nan kirter hna tikah ar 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 bawm chuah ar bantuk nan hre hna. Du lu chuak khawh na nawl nan pe ti hna lo. Atu kan nan mah ruangah tu bom thlaknak in pasei ah dah nunnak liam cang a thi cang. An vok le ar zeizah dah a tlau cang. Nanmah lawng pem ko cu nanmah lo cawk nih dah a lak lai. Meithal tlaih khawhnak nawl nan pe hna lo. Hreitlung te pawl hmanh hmannak nawl nan pe hna lo. An vok, an sia, an na te pawl meithal kahnak in a thimi khi ho nih dah kah lai nanmah nan si lo ah. Nan pu le an si lo ah. A um ciami dawh annih cu an lak i an fir cu. CC cu a rawkmi tu dawh an rem i an rem ciami an remmi hmunhma mipi an kir i mipi an um cu. Khakha cozah timi le professional professional army or professional council of government tim cu mah khan si cu. Ṭha tein khua tuak u. Thil hi maw ka holh taktak ahhin cun nan cal la lo. A ruang cu kan ram dirhmun le kan sining ka thei. Chinland Council or CNA nan do i nan, nan support lo nan dirkam lo zongah okay. Hong po nih choice kan ngei i a hong po nih sport duhmi le sport duh lomi kan ngei. Khakha cu minung cu Pathian hmanh nih free will a kan pek. Free will mah duhthimnak Pathian nih a kan pek. Choice na ngei, free will na ngei. CB na ṭan kan ti ruang i soisel na ton ahcun kha cu an soisel tu kha pal. CC ka ṭan ruangah CC na ṭan ti ah ka soisel ahcun CC a ka soisel tu kha pal ko cu. A ruang cu free will duhthimnak tum cu Pathian sin a rami si, minung sin a rami si lo. Hong pon nih rai kan ngei. Asinain kan ṭanmi ah kha dai ti um u si law a ṭan zia thiam hna usih. A si lo mi rumro online chungah CNA thil nan firter, nan tlauter hna, nan zamter hna, thi u nan ti pa hna. Ram ca nun a pe ciami a thi ciami zong i caih ba ti tiah comment nan pek. Atu ah Mualpi SSC ralhrang nih a van lak bak in nanmah lo nih ral nan do kho lo ba ngia CB le CNDF tel lo zeihmanh nan tuah kho lo timi hna bia nan va chim. A taktak ko ahcun CC ralkap nih Mualpi tha tha Thezang Taingen pawl khi Falam peng Falam lam si khi nanmah sinah a lut dingmi ralkap dawh na khampiak hna khi tha zing ra tu ko. Nan sinah a lut dingmi ralkap dawh na khampiak hna khi khua he ṭha tein ruat u. Nan thluak hi hrawkhrol chimnak le hrawkhrol le bia ṭhalo comment nak lawng hmang tim lo. Kan innpa pawl. A donghnak ah CC nih CC khuapi lakmi nakin okay CB khuapi lakmi tam deuh van chiahpiak ko hna u selaw. Asinain an pahnih ah CC lakmi ah mipi an um maw? CC nih cun mipi ca dothlennak kan kalpi hriam kan tlai an ti i an an chim bantukin an lak ciami hmunhma ah mipi him te an chia hna. CB cu Rakhan ram caah dothlen an kalpi. Chin ram chungah a ṭha deuhmi thil paoh Rakhan ram le an phurter hna. No a puai liomi, fa ngei ciami, petar tiang tlaihhremtu hi Rakhan AA an si. Nan pu. Ka lei le bon cang nga kan ti pawl nga an ra zuat mi pawl khi a tau di cang an ti. Cer lawng a tang. Rakhan AA kan nei long ti si. Cheukhat nih li na chim kho ngai timi comment an ka pek. Khi li ka chim ahcun kum kum kha le cheu chung li ka na chim nang ka ti li ka chim mi ra ka piang ka ti le the Chinland information hi li ka chim mi pakhat zong nang ka pia kho mi a um lo. Tatte zeihmanh nan ngei lo zeihmanh nang ka pia kho lo. Kei lu cu a dik lo ka timi cu a dik lo ning in tatte kan pia ngam hna i ka chim ngam ka phuan ngam. Chim ding le phuan ding ka ngei. Nan nih cu li le hrokhol nan bia na chim nang ka ti li information nang ka ti. Ka chimmi keimah nih kaa thei, ka mit in ka hmun ka kut in ka tong. Piat tein le ralṭha tein ka chim ngam. Nan ni cu si hlah. Malaysia hrawnghrang i thong nan rak phua chawm. Taluk Taluk hrawnghrang i Thailand hrawnghrang i Delhi hrawnghrang i Mizoram hrawnghrang i li nan rak phuang chawm. Baibal zong rel ti hlah, a pum zong pum ti hlah. Nan nan zumnak le nan biaknak le nan lihchim i Satan hmanh nih a cohlan ti lo. Kan fuat hna caah si lo. The Chin Reformation cu ṭin te ka chim cang. Cu hlan te ka chim cang. A herh lo i nang ka ti i a herh lo i ralkap nan soisel nan dodal hna ahcun nan tua bantuk in nan zun la ka ti nan tua bantuk in phomh ve ko hna. Keimah ka palh lo, zeiruang dah ka palh lo ka ti khawh. Nanmah nih nan thawk. Nan thawkmi thil cungah answer kan pek hna i kan lehmi hna si. Question nan tho i question nan thomi chungah keimah nih answer kan pek hna kha si ko. Keimah nih question ka thomi belte cu atu tiangah nan media di vialte nan pu le dihlak nan dihlak ah hohmanh nih ka leh khawm nan um lo. Debate zong kan sawm hna. Hohmanh nih debate ka tuah ngam zong nan um lo. CC ka soi CC CB ka soisel lo ka do lo. Tuah ka soisel lo ka do lo. Nanmah nih nan thawk caah nan thawkmi bia kha a dik lomi kha Chin mipi sinah ka langhter i ka phuanmi si. Mipi si ko lo maw? Keimah nih ka awt mi maw? Awt hlah. Anmah nih an ṭial, an chim, an phuan. An chim an phuanmi ka ngaih ka rel tikah hin cu a dik lo timi kha lehnak ka tuah hna. Lehnak ka tuah hna tikah debate nak ka ngam maw ka ti hna. Tutiang honda debate ka tuah ngam. The Chin Information. Ho nih dah debate ka tuah ngam? No one. Zeiruangah an chimmi biadik um lo timi kha na fian caah a phi bia ka halmi dingmi hna a phi an ka pe kho kan pe kho lo timi na hngalh caah tatte pia ding kan ngei lo timi kha na hngalh caah lenang ka tuah lomi si. Atu ah kan ralkap zong phundang ruat thlang lo mipi zong nih rak ka theithiam maw law cu ralbawi le ralbawi zong si aw ralkap zong si aw hmailei ah kahdohnak fak chin lengmang te lai. Hliam tete an um kho te men si i nunnak liam tete zong an um kho te men mi si. Thil a um tikah a caan tikah mipi sinah update le kan van langhter tikah bia ṭha lo rumro in mipi ralkap nan soisel nan ti hna ahcun Ka cu kan phomh thluahmah kan hna lai. Kan phomh thluahmah kan hna lai. Ka khir lo tak. Ka chim cang. A dang a dang ah cu ka ralchia tuk. A dang ah ṭhathnemnak ka ngei lo. Ka ram le ka miphun le ka ralkap caah cun ka dir peng lai. The Chin information. I will stand by them. I will stand by them. Khakha dawhnak ka chim khom selaw. Okay. Tuzan kan ruah khom mai vil selaw bia ka chim tikah thin hung mi ka lo. Kai he ka mu hi a zia za se. Cun bia ka chim tikah mipi nih na mi sen bai nge nang ka ti tawn. Atik a hman. Ka room i ka lai hi a ṭha lo. Cun computer le phone ka tong tuk nak ah hi ka mit hi a san peng ve i cucaah cu si. Theithiamnak zong nang ka ngei i ka lawm. Cun ka chim sualmi tampi zong um caan um lai. Nang ka theithiam nang ka backup caah ka lawm tu tiang. Atu 470 ni nan zoh rih. Thazaang lei tu kan tong ṭhan te hna lai. Tuzan kan ruahmi hi a biapi mi lawng te si ko caah khan nan Facebook, nan page group ah share cio ding in kan sawm duh hna. Up here, God bless you all and see you tomorrow night on time, guys. Salute.